Welcome to another episode of Ilyashi with me, Maggie. For those watching us for the very first time, you might ask, what is Ilyashi? Well, on Ilyashi, we get to tackle issues as they are. These are realities of life. These are stories that happen around us. They happen in our homes. They happen around us. They affect everyone. They affect the young. They affect the old. They affect the youth. And these stories are things that actually happen. You might ask yourself, did that actually happen? Yes, it does actually happen. And here on Ilyashi, we get to tackle them as they are, as raw as we can go. And we talk about factual things. Here we do not sugarcoat. We tell you as it is. And I'm never alone in the studio. I always have a guest with me. And this is a guest that is not new to your faces. She is someone that you know. And just when I come back from this short commercial break, you'll be able to see her and interact with her. We will see you after the break. Welcome back. And before I went on the break, I had mentioned that I always have a very special guest with us in the studio. Before I introduce her, I just want to say a very big thank you to our viewers, to all our subscribers on Facebook, and to everyone that watches us on Top Star Channel 114, at BMTV, of course, and to all our YouTube subscribers. We also want to thank the people in the diaspora, ba international. We want to thank you. We appreciate your support. We see your comments and we are thankful for everything. We are thankful that you're watching us and you're seeing us, and we know that we are growing. I also just want to make mention that we are available for sponsorship. For this program to be airing here, for you to be seeing us, it is all because of sponsorship, and we are available for sponsorship. Our diaspora viewers, we are waiting for you. We are waiting for you to sponsor this show. Well, before I talk so much about the diaspora people, the local people, let me just introduce my guest for today. Mama Chikamoneka, welcome. Thank you, Maggie. It is very lovely to have you again with us here in the studio. Thank you, Maggie. You're welcome. So, Mama Chikamoneka, we have talked about a lot of things in our previous shows. We've literally addressed ngati fyonse, but of course, ifintu filaba file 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 chitika file file chitika. And in the news of late, we've been hearing things about, no, this is a fake prophet. This is a fake papa. No, abani ba pastor ababufi. What actually makes someone say that uyu ba fake aba ba pastor babufi? Icho chine chintu walanda mwana wandi Maggie nachileta obusanso obukalamba sana mu kyalo kyesu kya Zambia natuyingirirwa n'abashimapepo ababufi tebonse iyo nga nalolesha twabwerera yonse nalitema okweba ti kubwerera kunuma pamulandu wakweba ati ilyo ekyalo kyesu kya Zambia kyali declared as a Christian nation ni pamulandu wakutila amachechi ayaliko balepepa muchine na muchishinka nomba ino nshita nga walolesha imipepele n'amapastors abo tukwete bafumine bambi n'abafuma kuma countries y'abanensu balabale itati ba papa nga walolesha fye imipepele yabo you can tell ati imipepele yabufi because takwaba abantu abapepa mwana wandi balewisha abantu ichechi chonse nishipali ubutuntulu pali because icho twira ku church Maggie ni mukupepa icho twira ku church Maggie ni mukumfu efyalembwa muri Bible not umuntu takwete na Bible ata mpokula sesema fye ifintu ifishiriko elo aba icho icho ningalandira kuba ati mu Zambia muri ama fake pastors abengi ni pamulandu wakwe bati aba ama pastors bachita capitalize pama problems we wala batwalira iwe Maggie nga wayalanda tini abalume bandi buno bwino bwino ilya ine bakesa ashimikirapo bulya bwine bushiku nokupeperera bwino bwino sana nga waisalanda tine eshikwete nchito nangu bashima pepo nshaupwa fila fine fi bakatampa okupeperapo takwaba eche echo kyo bapeperera efyupo takwaba eche echo kyo bapeperera enchito ati ukayengire enchito mairo takwaba eche echi kyo bapeperera ati yo mwala wina iyo namona abalume bobe enchito balayingira mairo iyo nimbona namuwina iyo nimbona omulume bobe nashitamo tukeisuma sana yali amapepo eyalelenga okutila abantu abengi mu Zambia muno nabaleka n'okupepa but ili akale twalepepa muchine na muchinka Maggie Maggie abantu balepepa muchine na muchinka akale that's why ba Frederick Chiluba baishile chita declare Zambia nga ikyalo kyabena Kristo pamulandu wakutila nanga bakatolika balepepa sana nga nabwerera mu history. Iyesu ya mu Zambia muno. Ilyo kwali amapepo aya cine. Nshishibe nga walyumfwapo history yakwa Rosemary. Awe nshayumfwapo. Ilya history yakwa Rosemary yalicitike mu Zambia pa mulandu wa kuba ati icalo cesu kwali ama pastors aba cine, bashimapepo aba cine, ama reverends aba cine eko bali. So nomba icalecitika cakweba ati balya abantu balebabomfya kuli government. Government yalebomfya bashimapepo aba cine ukuya pepela ama problems ayo twaleshingwana nayo na pakale. So nga walolesha sana Maggie, ilya Rosemary ilya ibi ne chibanda kwali waipeye. Rosemary ali musuma sana kwati ni webo Maggie. Natasha. Ah, aliweme chine chine lo bamwipaya. Bamwipayile ku Kitwe kulya kumwesu kulya ku Riverside. Eko bamwipayile. Ilyo bamwipeye alimine chiwa. Aleipaya abaume. Nga ipaya de limbi bale bati limbi ku Livingstone nakufa bali 10, namonekera Livingstone, namonekera ku Southern Province kuti aipaya bali 100. Aisa ku Luapula yaipaya bali same day, mwalasanga ati abaume abengi nabafwa. So balisa chisa find out ati chilelenga ati abaume balefwa ati nakwima echiwa. Ati chiwa nshi? Ati Rosemary uwafwa onse ati nachimona ali Rosemary. Bambi bali amukuyisanga pa luputa lwakwa Rosemary na bamusenda Rosemary nawe amukuyayisanga alele pa luputa. But nshachati expect ati bali mu guest house mwamona ka. So ilyo kwali amapepo ya chine, government yalimisha amba bashimapepo aba chine ukulalika echiwa chakwa Rosemary. Na mu history mo yaba chinshi chiwa chakwa Rosemary chalalile ni pamulandu wa kutila ati mwali amapepo aya chine. Bayimishe bamumpe bakatolika okupepera mu mabar, mu marestaurant, abene bakatolika, amafathers ukupepa mpaka echiwa chakwa Rosemary chaita shani? Chafwa. Nomba nga ni aba bene aba lelo bashimapepo babufi, baputi bamapyete bakabepa bwiminine in the name of Jesus, bakabepa standizo aba bashimapepo ala chine nabona ule fyupo fya bene. Amayanda yonse nayona iko obufi bweka bweka. Ndemyeba so banjerereko nshilelanda pali bashimapepo bonse, ndelanda pali shimapepo onse oushati nebo puti natotela. So, like you have said, there's definitely genuine pastors out there. Bashimapepo abazoona na bashimapepo ababufi. Kwena abashimapepo ababufi tebalelenga nomba tulemwenamo na bashimapepo abachinga. Kabili icibemba chilanda ati umusuku ubi utukishe empanga yonse. Natukwata bashimapepo abengi sana aba genuine, elo aba bene bashimapepo ababufi aba ebo bacita na respect ku bantu. Tabacita respect abashimapepo aba ba genuine. Maggie. Ukasanga uko ati shimapepo waba genuine takuya na abantu nechurch tachaisula, but kuli aba bene baputi abaisa isula ati bapapa mulamona tu papa tulya bana mayo bonse ku mountain. Instead baye mukushitisha bafwayo twakulya twapa mayanda bali bolula amano kuli tu papa ku mountain 05. Ati morning glory 04 kushomu pa bed ati mwe bana bakwalesa efile chitika mu Zambia tenomo. Ukulanda fye chinka aya ma churches aya yamo yamungana baputaulako pantu bufi bwachila. Nabonaula sana abantu makamaka efyupo fya bantu nafyonaika. Ndemyebe chine chine walasanga okuba ati shimapepo omwana kashala yamweba okutira awe ninkwata problem n'abalume banje ati nkesa ku ng'anda ngaima okuya kulya ku ng'anda uli omwana kachitachita na respect umwaume wakwe pa ng'anda pali. Maggie, umwaume wakwe tamufukamina. Umwaume wakwe tamupera n'amesha ayakaba. Nalifumo nefyo. Apa pakusamba kuminwe pakulya obwali amupera amesha ayatalala. Elo nomba nangu tapali ifyakulya lakongole n'enkoko ngakongole enkoko yo biu ya mulume wakwe mwamonaka. Batalelisha bapa. Alaisa ukutumba enkoko okutumbira bashimapepo waisha okutumba enkoko. Maggie, kaimwe muri basungu ifitali nefipi. Awe, mami, nentambisha western culture ukutumba enkoko fya tutumbe enkoko ya malango tefyo. Bashimapepo nga baisa alepita olubilo fye tapita olubilo pa balume bakwe nembabula kanshinga nateka pa natumbira enkoko elo nomba nga baikuta bashimapepo pali elo bamwe bati nomba let's pray elo bayiminina nomba elo balamwikata pa mutolo balashinguluka chibabalakata shalakato yolokoto bakalaka chelelelelo yosholobolololo abo baleya ku bedroom bo bala ekwala kupwile prayer hallelujah amen chap. So nabona ula mayanda kubufi ubufi nabuchila bachimapepo. Tabaleshimikila okulingana nefyo Lesa atantika okulashimikila elo balila banokulaba okutila nga walanda ti ninebo shimapepo ishiba okuba ti iwe nga niwebo shimapepo ishiba okuba ti ichipuna chobe chalipalamina ku mwana wa kwa Yesu Kristu. That's true. Uleimininako. In fact, leka nkwebe, Maki, aba bashimapepo tabaishiba ukati ubufumu bwabo bwalicila ubufumu bwa ba politician. Ubufumu bwa kwa shimapepo bwalicila ubufumu bwa kwa pastor. Sorry, ubufumu bwa kwa pastor nangu shimapepo, bishop, bashani, bwalicila ubufumu bwa ba president. Ico nakwebela ati bashimapepo aba balikwata ama powers pali ba president, pamulandu wakati takuli umuntu wingateka icalo minus pastor okumwimisha Bible. Takuli MP nangu minister uwingaya fye mu parliament muno kwabula Bible. That's true. Cilya cine cilangilo cako ati ubufumu bwa bashimapepo bwalikula ukucila ubufumu bwa ba politician. Nomba bena balibula ubufumu bwabo bashitisha pamulandu wa buputi na butuliyemo. In the name of Jesus, bukabepa standizo, kabepa bwiminini, alebepa abantu naimininako. Elo nachibipa mwe bantu bakwalisa, because inenga nalolesha, Magi, te kupwisha kwa nshita, kuti natemwa sana bala bene abaya mukupepa kuma pastors ababufi. Kwali ichechi chimo chimo naileko, nayasanga abalwele bali pakinga mufijinga, bali bapakinga, balilwala amalwele aba ma stroke, aba mashani. Nalolesha nati uyala abaposha shana bainstead aleke abantu baye kuchipatala, alebatensesha muno mwine iyo na ma anointing oil balebakulu, elo nabo naba elo kuyapwalalika abantu. Chine chine muzambia muno ala muli bakabepa bwimini, bashimapepo bene obufi bwachila bashonongo. Ala chine lesaka mikanda mwandini te bonse. So nomba bafuma kwisaba bene abantu baipanga fye, bayamba fye ati no nebo pastor nangu where does it start from? Do they actually go to ama schools, ama Bible schools? Because I know for you to become a pastor, you have to go to Bible school, you have to learn about theology and all the amasambililo yonse alefwaika ukuba bashimapepo. Bushe bwabuka fye ati ninebo fye shimapepo? What really causes these people to start ifine fyabo pastor? Mwana wandi Magi, ukukweba fye chinke chilengele sana sana ati bashimapepo bafuli ababufi mu Zambia, tupapa tufule mu chalo cha Zambia ati nifwe bashimapepo. Nalakubwesesha na kabili kunuma. Ili echalo chali ichikashana echa Zambia, muli bakaunda mwali nchitwe eshingi sana, tamwalipo bashimapepo abengi, mwali ba magician neng'anga eshafulile. Nomba ili kuli inchito shashupa abantu, nomba bamwene kwati nomba amapepo e source of income. Kaili once ngaisula akachechi, umuntu akulatula endalama. Ine nalipapa sana pali chifesi nchilande, umuntu aletula nababike imiseke kuntanshi, bali amukutula endalama kung'anda, takuli ifyakulya, abula endalama ayatula ma basket ati tithe. Shimapepo alewina, alensha nemyotoka. Shimapepo alekula, ena takula, atula fye endalama. Iwe taukula yo kabili nga mwatula sana, elo lesala mipale ifingi. Nomba ifingi fyalafuma kwi pantu leyo letulila shimapepo? Mwe bantu bakwa lesala, isukeni amenso, pantu ifindelanda ine mwandini awe kwena tefyo. So umulandu wakubulishwa kwa nchito, inchito muzambia tamuli, abengi abalumendo tabayana kuko kuma Bible college, ulanda ati kuya kusambilila ifyo fye theology, takwaba, tabayako. Bapanga fyaima fyati nebo pastor, as long as naishiba echisungu ichitali nechipi nechakonka bwakomeka neshiwi, nishi nishimapepo. Elo nga balepita bashimapepo nababeka nensapato nakajaketi, elo balitemwa ama slim fit, kaili abakashana pala pali slim fit, epo baposa amenso okuti nga apilibuka achibababasholokoto achibaba lakasherebe tolololo boko. Ah, Ati nga bakomesha ishiwi. Na nga basambilila fye echisungu ichitali nechipi nechakonkapo, elo nomba nga baisakomeka neshiwi. Awe sure, Magi, waliba sana pa social media. Ulemona efilechitika kuli bashimapepo. Bambi bale bakunkunika obwamba bashimapepo, bambi bale amukufwila mu ma guest house nabamukabene mu machechi. Ulefitamba kwali na ulya baumine echikopa, ulya shimapepo baumine echikopa ku chimwemwe, ulya shimapepo ulya umukashi 04 kwima pa bed ati naya ku morning glory. Abalume batontonkana bebele takwaba, bamukonka lutononuma ukuya basanga ku pulpit na chishupa kwisa mume echikopo omusana okukontola spine. So nabona ule fyupo bashimapepo ndemyeba. Elo nga kwaliba abantu abashupa sana ku kutemwa bashimapepo ni bana mayo. Sana. Ala na mayo eco twaletele ne mfwa mu calo mwandi nine teti nalifuma pali buna mayo nebo shitata. Na mayo pantu takuli uwingambepa ubufi akalumba fye. Teti ambepeshi bantu bu shimapepo esa ambepa ukunjikata pa mutwe. Ico teti upepele fye ama pantu Lesa omfwa amapepo ayobe we walapepa. We ukwete ama problems ni wewe wakuti utulile Lesa obe. Nomba walafwa shimapepo akwikate pa mutwe. Elo na ilya ine system ya kwikata abantu pa mutwe ilya ibi sana ilya. Balashila ama demons. Sana. Balashila ama demons abantu tabaishiba. Shimapepo umutuntu ni ulya ubula Bible amba ukukotinga ifyalembwa. Oh, twalabelenga mu Proverbs. Lesa asosa ukutila cindika wiso na noko nga wikale inshiku ishingi pe samba lya calo. Twalabelenga muli Esaya. Esaya yatweba ukuti, oh, na, muli Ezekiel yatweba ukutila Yerusalemu umusumba balimukana pa butalangani. Aini, wakotinga ama Bible verses chapo wabelenga muli Bible. Elo nomba fye fine wabelenga muli Bible. Elo wafichita expand abantu batashani baumfwa. Noti shimapepo aleshimi yo mailo mukopwa na chilalo na chilali yobwali na Yesu Kristu pa dina na chikwata dina na Jesus anje bachiwo mailo kopwa bika 500,000 mu iyo iwe tata mailo kengile nchito iwe na iwe takwaba amapepo yafya mwe bana bakwa Lesa mu Zambia muno takwaba amapepo yafya Zambia yaonaika. That's why nalelile uko bati ya Religious Affairs Ministry ya suppose kubwela so that at least batako discipline bashima pepo bamo bamo. Amafumo nga kwaba fya chama DNA mu ma church so abana bakwa pastor bengi because umwana kashinga isa yo ine abalume bandi polopela shafuti no bwino bwino. Ala mwe ba pastor nalaisa kunganda so that tumone ama sound check. Nalabalila po nalaisa mpepe. Ichashira kuya pepera kulumu ashatulika na ma box 100 mwitoloshi. Efile chitika kuli bashimapepo. Ifi tulelanda magi fishinka. Pantu ichishinka chikatulenga okuba abantungwa. Ichishinka chikalenga no bupuba no budobyo no buwelewele buchepeko mu Zambia kuli bashimapepo. Ubunangwa bwachilamo baona ula sana abantu. Nabena nabachita contribute kubona ushi bwa bakashana. Ndemyeba sana fi. Well, you're hearing it first here on BMTV, channel 114, and also on YouTube, BMTV Zambia. We'll be right back after this very short commercial break as we continue to interact and learn about how you are able, or you are going to be able to detect these fake papas. See you after the break. New vibes with BMTV. Get ready, Zambia, because BMTV is about to bring you the hits with local stories, drama, comedy, and news that is all about you. Local vibes only. Catch stories from Lusaka to Livingston, towns to villages, Zambian stories told by Zambians. Drama and entertainment from townships to trending shows, we have the best local content. News that you care about, local news, national pride, and what's happening in your hood. Your stories, our spotlight. We feature you, your talents, and your passions. Tune in now and let's vibe, Zambia. BMTV, Zambia's light, Zambia's voice. Welcome back, and you're still here with me, Maggie, and of course, Mama Chikamoneka. We are still talking about fake pastors. You better listen. Wanamayo mwaitemwa sana blind following. You better listen. This is for you. Mama Chikamoneka. Churches, lintu nalekula ine. I used to see a lot of churches giving. I'm not going to mention them, but kwali ama churches balepera, they're giving to the poor, they're giving to the needy. Why has that stopped these days? I don't really see it that much. Nishalengati pabeko a bit of stoppage when it comes to that area. We mwana wandi Maggie, aya ma church ya lelo tayalekonka efyo makamaka nshilanda ma church yonse. Lelanda pali aya ma church ya tu papa, ya ma pastors, ya ma fake pastors. Iyo tulelanda pwai. Pali ama fake pastors nikwe bati umulandu wakana kwa tenchito. Bapanga ma churches. Yali ama churches bapanga palya tekwe bati balepepera lesa awe. Bakula pepera pa mutulo. Pakutila eo baletuula indalama. Nomba walanjeba nga cakati shimapepo alefwaya balemutuula, alatwalile nsha balanda mu mushi. Because aba ama church ya kale kwaleba ati i church limbi kuli wiki basanda ati banamayo balamupempula mu church mu fipatala. Banamayo bala kuma prison. Kula kuma prison balako shashi impiya sha bupe balashita kwa mashuga, balashita kwa emiti, balashita kwa beddings batwala ku prison. Balashita kwa twakulya batwala kuma hospital. Nomba pali aba bashimapepo balelo alefwaya okuwina, alefwaya kwikala mu ng'anda isuma, alefwaya kwensha motoka luxury. So nomba shilye mpiyo lemona ati kuti atwala mukupela balanda teti magi. Kaili shino nshiku ichurch kantemba, kaili ka business shani ukwabene balipanga nomba ni mutulilo church nomba kalilo tefyo. So fo balechita kuli nama pastors abako bati pakumumona fye magi maka wa mapastors ba mu Lusaka, pakumona pastor kano walipila bambi ma 10,000, abakankala 5000, pakukupepelela fye nokumumona fye ati mumumone nachipilibuka fye magi. Bashimapepo basangwike balesa na ba Yesu. Akale twalecindika Yesu mu church, njile mukupepa umwana wa kwa Lesa nomwine Lesa uwapangile sonde ai, but ino shitatu mukupepa ba pastor. Bushe walitala umonapo na mayo efyasikida nga kumanya ba pastor mu Shoprite? Wali mukumanya papa ba pastor, oh my pastor, nichikangawe panshi mulya mweba ni balesa. Bashimapepo ni balesa. Ilya church tukonka okuya mukupepa Yesu Kristu ifyachitike ne pakutila aletubelela oluse haini, efyo tukonka nochokuleta worship shimapepo. Shimapepo mubomfi wa kwa Lesa, kuti mwamupelako filya fine ukulingana nefunde, but afwile okumakinga sure ati ichurch chilebomba, pantu ichurch ni charity. Ichurch ni charity. Mulya mu church bali abantu bafwile okulapela, bali abantu bafwile okulaya kuma prison ukupela. Church kulapela bali abalanda. Ukasanga ati church, ukasanga ati shimapepo achinja amasuti ukufuma pa 1 ukufika pa sate, amasuti ayapusana-pusana, but mu church mula mwali babasapula amashati yalilepuka, amatoloshi yalibutuluka, n'amabelt yalitulaika. Takafunyepo na suti ukupelapo umulanda ulya, but ulya wine umulanda ufune suti yatulika neshati yalikwa kola, e ulefunya nendalama okutula pakuti shimapepo ayashite na kabili insapato shanyu alesikida bwino kuma tithe manani ya bufi. So nomba e bwafya tukwete. Ifi fintu magi mwana wandi filefwaika tulefilandapo Sana. pakutila abantu baleisuka emitwe, because abantu balishalila makamaka mu Zambia. Sana. Abantu balishalila sana. That's why Christian nation. Iyi ne ya Christian nation. That's why mwalimona ifwe we are a landlocked country, twalita surround by other countries. Aba bonse ama countries atuchisa surround balishiba okutila mulya mu Zambia mwali baba dunderhead. That's why umona nangu ni bakongole bashimapepo besa muno. Ero nomba pakuba paha pakulya endalama babomfya lingala, kai lingala ama ilya matangi yala bangayingira muli lingala shapala kichibaya kashalela becha kumwabo. Ero okumwipusha past if ulelanda amatangi yalola mwi tabepusha i bene kumfwa pana ine unapanga amatangi iyashakatel ashalabatolobotopopopopo yakalabato yakalabakere yosholobolo. Ah, chibabababababababa. Ero nomba ero batapa bana mayo gugula bano God balegugula enshiwe ishi balagugula. Deeper, papa. Deeper, go deeper, baladipinye shili ba ning'ange eyo oli nayo ni magician. Akale kwali ba magician na bashing'anga babutukira mu machurch yashala katelelelele shelelele telelele telelele yola kobala katelele shokala katalalala asho. We Yesu. Wapenda wabashikamana. So ifyo magi. What really makes a pastor a pastor? Bushe ni prophecy nangu what really makes a pastor? Ayo ni ama prophecy yabakwisa magi iyo ine umuntu atampa okuchita prophecy finshale kuchitapo prophesy e wakufyele alishwa root cause oko wafuma, because iwe magi ufwile muchalo fo twikala ifyo chaba fye umuntu fye walaishibe finalalanda takatali abepwapo obufi, because iyo wafyalwa magi icha number one nga wakula wakwata 15 years ufwile okwishiba purpose wabela pa chalo chinshi. Elo ufwile waishiba who are you, niwe bonani. Who am I? Mama Chikamoneka nebo nani? Nga waishiba ifyo ukeshiba na fyonse bwino bwino. Nomba nga tawamba ukuidoubt ukuti ine teti ncite ifi. Ine teti ncite ifi ukaya landinga muli shimapepo wa bufi. Akakweba ati mailo ukengile incito. Ukatule na 200,000. Bushe walishiba ati abengi balishitisha amayanda kuli ba pastor? Sana, a lot. Ati katuleni nga mwikatule 200,000 nangu 300,000 nkamipepela problem ikapwa. Uyu mwana alilwala akapenunuka. Walaya ku ng'anda ukuyashitisha ing'ando na title kushitisha fyonse ukwisapela bashimapepo nangu abantu ama pension bambi balipoka ama pension kuyapwishisha kuli shimapepo yonse pension kumulila kuli shimapepo ah, kaleteni impya shonse na cheki yonse nama ATM nama card mubike apanja pepelele aisa mwana fye ati upokele 1.5 million palya pene nomba nama tongues yafula nomba yesherere chisimani Kaina wamone mpya. yapalakatatotototo yeshere nga bwacho oluchelo okay naisa tuse tukumane ku banki kaite tumye bweka ku banki fwile na making sure naingira na mubanki mo mwine omuli ndalama kula ifumisha fye mpyo kukwela kuba chimapepo fibi sana tachilemoneka bwino mwe bana bakwa Lesa salapukeni Lesa tefyo bamupepa efyo Lesa tupepa okumfwa ifilembelwe muri Bible ifyakutukontolola chila bushiku mu mekashi yesu mu fyakuchita ifyo tulecita nefyo tule ifya ama do's nama don'ts ayi ifyakukonka nefitaufwile okukonka pantu Lesa alipanga omuntu onse alikwata reasoning capacity tufwile wachita reason uyu shimapepo ndetulila ine nalisapula ero ine ndemutulile endalama alewinya ine motoka ili okatulilapo endalama nangu akumanyo lero okwataka kusendelemo but ni ndalama shobe watulile napapata balesa munjeleleko Nshelanda kuli bashimapepo bonse ndelanda kuli baputi na bamapieto emkwai batuliyemo muzambia. We're really focusing on the ones that are fake. The ones that are genuine are there. They are genuine, yes. And we acknowledge that there are pastors out there that are very genuine with what they do. Even when they're preaching the word, you're able to tell that, fofo alelanda uyu naquotinga scriptures oona but ama prophecies ama pastors eyo tulelanda po nibalabelekwe bati iwe lelo obushiku wachilya T-bone aishiba shana ati wachilya T-bone no mu fridge mumobe nimbonamo akabotolo ka milk aishiba shana ati muli akabotolo ka milk. That's definitely magic. And coming to us women, most of the times it's us women that are deceived a lot mumachechezo mumwine tulamona sana bana mayo nga bayanda fye ati Prophet Chan from Shan gugula nishi mwaya mwayako number. What really causes us to blindly follow these people? Nishile ngati tuleyako fyefyo fine nangu balanda chani twabutukira nga balanda chani twabutukira nishi chilenga ifo fwe sana sana fwe bana mayo kubutukira sana ba pastor. We mwana omwanakashi wilawo okutila bana mayo nife twaleta enfa mwisamba lya kyalo. Eva ewalengere Adamu okubembuka ili aliyeka tabembwike. So namayo ali bafye wiki ukwamba fina kububumbo bwesu mulandu waza ini mistake twapangire ilya mistake twapangire tayabala ifumamo muli namayo kano fe namayo ukwete obwishibilo okupitira muri Bible e ukataluka kuli filya filya takekateko because akeshiba ati bubufi balembe pa bashimampepo. Sana. Echilenga sana sana banamayo bali ba wiki sana. Sana fye ero bamona kwati limbi ngakwata chi problem ngatwala kuli bashima pepo ero chalasoveka kanshi nisha alekunka omuliro mba inkuni kumuliro ukuke sana because takwaba omuntu ingakusovera problem ngana ukwata problem we mwine fye si waikala mu bedroom wapepa pantu ipepo lyumfwa Lesa nililya line lyakwati wamulilira we mwine tamwelesa teti nchule fya musango ifi nalifyalwa mukyalo muno naine mpale nikonge fye mpala bonse noti ati kano bakwikate pambanani pamutwe kano bakwikate kwibere bakusunke oshinguruke kwibere shalokotompolo amabere kuti nga nabo basunka pafifuba kuti wapapa era omwaka tobeka brain mukuwa fya bawo obufi nekuti wapa era okula abasansa ma anointing ukubasansa bwana wandi magi muno mukyalo kya Zambia muno mwali kitika ekintu ekyamupamba ekikulu kuli namayo na mapepo ukuyaipa omulumi okulalala nako ku bedroom ichitumbi yali amenshi yali alesuka echitumbi aletwala kwisa mukusansa aba muchechi ero filya fyalekita ulya namayo teeka iyo ilya ine ngede yali yakwisala amachechi yabufi mu Zambia ilya ine de yakwa ulya namayo because balanachanga baseko wacherwa ulya namayo nichalimonekera bachita filya bengi. I'm telling you nga kulinga ngesha proper ni mu machechi ero balya bene balya bashonongo balya bene bakabepa bwiminini ala nabona ula nabachita contribute kubona ushi bwa kyalo. I'm telling you because bashiba peponga bachine ai. Mulamona ama churches yambi. Ifwe ama churches yesu tulapita mu mushi making sure kumona abana abanono bekele shani. But nomba te church imo ikumanishe nangu yabili ama church yakumanishe. Na ayene ama pastors nga balakona mu ma bar, ninshi tabela mu ma bar. Baleya mu bakankala omuli imyotoka ishalulumbyemo ba ninshi tabela mu ma bar. Pantu Lesa alanda ati kaleteni impanga shonse mushibweshe kwicinka, mushibweshe ku cine. Nomba ni mpanga nshi babwesha ku cine? Takwaba. Pantu bafwile ichurch chifwile chileisula bachakolwa balepilibuka. Amaule yalepilibuka mu church. Nomba tamwaba amaule, mwaba fye abakankala abakusombolako ulupiya. Chenjeleni noyo musango wa bashimapepo babufi. Elo balicita capitalize kale baisha ati mu Zambia mwaliba ba dunderhead ba brainwashed, so mwena mwa bonse fe welcome, welcome, pokelela.com fyonse vya Zambia abantu balilubana. That's Eifyo, Maggie. Okay. So it's not. I've heard. I've seen. Let me just say I've heard and I've seen these pastors, especially abaiche ababeni aba the upcoming. I'm not saying everyone. Like we are always going to emphasize on this program, it's not every pastor that is not genuine, but there are some that are not genuine. Those are the ones we are targeting. Nalyumfwapo bambi ati balikwata n'ama shrine kulya kwinoko baya mukupepa nga bacita ifyo fine kuli uto twine kachinga ni fimanani fima altars balipanga bene nga bafuma kulya balabapela ama instructions ya kulala n'abaiche muma churches omwine ama singles nga apepa fya no sure, who wants to get married, who is single? Singles kai sana sana fwe bana kashito aitemwa ifyupo. Ifyupo. Nga balanda fye ati, "Hey, single ladies, where are you? This is for you." Me no issue ati pada ole imi okuboko namona kale target, because now mpera kale assignment to say you're supposed to sleep with as many as you can abakashana. What can the government, of course, or let me say the council, with the help of the higher ups, do to just at least bring these churches into to accountability? What type of method can the government use just so that iyi problem yaba fake papa, because bali mafia bali bonse, what can they do to just at least each take a lesson, because yaba too much muno muchalo? Chachine sana walanda mwana wandi Maggie. Ichifwile kuchitika mu chalo chesu cha Zambia kubwesha ilya ine ministry ya fyamapepo, ilya religious affairs ministry. Bayibwesha nga chakwati kuli ilya ministry kuli baputi babafunyako so that bachenchente utu tuma church tonse twa baputi tonse fyo kubeminika ukwabula nokubapoka nga katushinga ma certificate bakwata yonse okupokolola okuchita revoke so that abantu bapusukako. Efya nakwebele Maggie ukweba ati ichalo echabula okwishiba ama cause ichilelenga ama causes abantu ukonaika tachiyo obuya ntanshi chilayo obuya numa. Ngefine iwe wachita identify ti walimweneko pa social media elo waleta topic kumona wamwene elo wabati tulandepo so tumone chinshi chilelenga so that government yasanga nomba solution ya buli obupuba bulechitika mu ma church. Muli ubupuba pro max, I'm telling you, ubupuba bwa ku high cost buli mu ma church. Ndekweba kuli bashimapepo bamo bamo te bonse. Twalikwata ama church aya kale yali aya ali kwa kale yali ama church yali bafye bwino bwino, but aya ma church yeshile isula mu Zambia muno. Mwalimu uli omulumendo walelondolola ku chipata ukuya mu bulunganika kula ku chipata chukesepo n'obufi mu church. Eh? Umulumendo atampa nokupena mu church ubufi bweka bweka abantu abo bebele prophesy, man of God, gugula finshale gugula pamwe wobe ewakufyele ewakupangile elesa e Yesu awe muntu fye nga iwe na yena. So umulandu wakana kwate nchito insala kapondo ndekweba insala nga yaingira mumushi fyonse fyachitika na ma fake pastors ngeufini. So number I saw those things on social media. Is social media also contributing to these papas having so much coverage in their fake miracles? Eh, sana sana fi emo balebela mina baputi. Emo balebela mina mufya mapepo balebela mina muri Yesu mulandu wakutila tabakwete ifya kuchita Maggie. Kukana kwate ifya kuchita kuli ekulenga okutila bashimapepo bambi okupanga otu church twabufi kula mumunga otu church palya bamumunga bambi muma classes emo bapepela. Bantu bakwalesa kachi ni Lesa washani mufwaya ni Lesa washani bafwaya okumona. Eh? Chalishupa sana, Maggie. Sana. So someone was telling me. When it comes to social media, abengi filya fine balanga pa ma TV palya nangu pali social media filya fyabufi. Bushe mwalifyumfwako ati fyabufi filya ifyo bacita abengi? Abengi fye, majority fyabufi filya ifyo ningalanda. Kampanda ule napali nchima fyabufi. Filya fyena fyabufi. Ndekweba mwana wandi, ubufi fye, 100% ubufi. Abantu bafwile fye ukwiluka ukutila fye kwingila mu church ukuya mukupepa, not ukulapepa ubufi. Yeah, that's true. So, Mama Chikamoneka, I'm really grateful that we had time to talk about this. And thank you so much for your vast knowledge. Mwakwatisha sana mano, ndefo yankabe imwe as I grow. Na nenkabe ko Mama Chikamoneka the third. Mama Chikamoneka third natukwata kale. Well, viewers, you heard it right here on BMTV, channel 114 on Top Star, and also BMTV Zambia on YouTube. We're also there, very visible on our Facebook channel at BMTV Zambia, channel 114. We also have our TikTok account, BMTV Zambia, and also on Instagram, BMTV Zambia. Keep it glued to BMTV Zambia because you do not know what we're going to talk about next. And you have heard it for yourselves. A pastor is not a liar. A pastor is a man of God who quotes the scripture as is. When you go to a pastor who is going to tell you about the things you ate yesterday, about what you did yesterday, that is not even prophecy. Because a true man of God, a true prophet of God, will not go as far as talking about trivial matters about, no, walile nshi yesterday, yesterday, wachitile fyaso, mailo nakumwene okwa. So that is not a pastor. A true prophet of God would give you direction. The prophecy gives you direction. It doesn't want to shock you about what you did yesterday or what is, I saw you. No, you wore this yesterday. That is not prophecy. Prophecy is all about giving you direction. And sometimes these prophecies, it's not even God showing you the exact thing that is happening, but it is a word that directs you in the right direction. Do not be deceived because the deceivers are a lot and you will just fall prey into those deceivers. Tukalamimwena pama TV, no aba bali bakaka, no aba batwele ba pastor kuli bunani kane kuli ba bakapokola, because you are not seeing it. A pastor will not manipulate you. They will use the word of God. You've heard it, and stay glued to BMTV. See you next time on Ilyashi. Bye.